ukuthula kube sebandleni. Nangu sivula inkonzo yePhasika ka-2023 phansi kwelizwi lokolo elifumana kuLuka 23 verse 24. Baba baxelele ngoba abayazi into abayenzayo. Ukuthula makube sebandleni. Kubilela iqaphelayo kubantu boxolo. Kunalento layibona abantu bahotso. Uxolo nezikhamo zalo. Kukanye indake ndayiqaphela kubantu boxolo. Abathethi ngamandla abantu boxolo bayenza. Ukuthula makube sebandleni. Phakathi kwesisiphithiphithi sonke. Bakhona betoyitoya bakhona kulento. Abangazange bayinanzi into kaYesu. Bakhona abantu abenzelwe izinto nguYesu. Abamkhanyela uYesu. Zikhona intombi zaseYerusalem ezimlilela uYesu. Ezisicelo abamasingazihluphe kakhulu. Abalezi iziquzabo. Babaxolele. Babenza into benzayo. Ndake ndabona uxolo lusenziwa ngamawele omnye senikeze ngobukhulu bakhe kodwa wathi amnxaba ukumka ngoba xa unoxolo uyemuka ushiye kuvutha kodwa ubuye ucimile ushiye kuvutha uYesu ngoba ingxaki yakhe laba bantu balwa naye abafihlakalanga bathetha kuye ezibombeni. Akukagwetha lenziwayo apha into nawuPilato usengxakini naye ngokwakhe uqala uPilato ufunyelela uxolo ezingaliqondiyo uyalikhamaflaja ngoba kafuni ukhutsho esifungwini uthula kwena wasizandla indoda enkulu uthandibona isisone egazini lalomuntu. Bakhona abanye abantu abanethamsanqa sebenyukulwa ngoba umdaka athi uThixo umsulu wezinto aqala kwenza bemsulwa kube yisebenzisa lakhe. Ukuthula ngobesifazane bahambe kuhleke nendoda enkulu yokukhutha lo mungamlaza koyisibalo ngilokho siyababona iprofetos kuYesu nabo bonke abantu babhizi bapheleza izikhongwane yazazi iziphelo zabo ilintetho zokujonga athi abanye ingxaki nabo ngoba ndabenza into ezinhle namhlanje bazikhanyela. Ukuthula makwenani ilizwi laxolo ndilibone kuDavide noAbhishayi umphathi wentonga zakhe phezu kosawule enyelethe ntshitha ubuthongo ithi incwadi yeBhayibhile bathi xa bedlula kanti yiyona intshuntsha esicelo lamanzi kodwa kuzange bekho mntu ubizayo akali umntu oloxolo. Ndibe noxolo hamba ngoxolo lakhe aqalele uxolo limsi kangela ngoku nazi isikhabo uvuka abasebangcwabeni lakazuka ikhuselo lengcwele ngenxa yelizwi loxolo. Uthula makwenani masiphuthi uxolo bapostoli uba biyona ndlela uthi xa bashonata ngayo uxolo siphiliswa ngezihlunu yavaswa ezonweni ngexesi lakhe. Ngilabona mngane mini nakumama engena kumameleka kube ngumama lo mama uyivile into ethethwe kuphela futhi wasicela kuzawuvela ngayo abantu baxolo bakhokola inxolo labo. Ukuthula makwenani bakubaxolela abayazi into abayenzayo ingathi wajongile ke kuko amadide lephethe isikhongwane lisawule igazi likaYesu kwakwesimiselo kwesibona wakho waliwele phezu kwabantwana bethu naphezu kwenhloko zethu kodwa wathi kunjalo wema ngoxolo. Ukuthula makwenani alithetha uxolo lenzima uxolo umbona ngunyathelo anyathele kuhle phezu kwamalahla wanoxolo amadoda amathathu ezikweni lomlilo selephindwe kasixhenxe nakasixhenxe kodwa abarhawuka nonwele ngoba abazange badwayise loo babethe kuba ityanga phakathi kubo uxolo luxhathile. Ukuthula makwenani uxolo eyo nto uyenza kukhulu kushushu yeka nje umntu ke onomsindo okumoshileyo yena uhambela phezulu wayethe chu uDanyeli ubheka ematini wengonyama kodwa wayazi uxolo awalakha noThixo luzobangela ingonyama i-communication ibe straight. Ukuthula makwenani ndinebula umuntu omkhulu athi asenzela sena nje ingonyama wathi kunecola kalwi phinde ngonophakade akathi ifa ngoba usenecola kaxolo uwe omncela. Ukuthula makwenani ngalo nyaka ka-2023 ke ngoku masibuyisele uxolo kuba kanti ngathi basinowulenza uxolo kube kwizikhamba ezihle kangakanani bathe bangamaxhwemu baphile bathi abantu abaphangazwe ligazi
phansi labachaphazela beme kakuhle empilweni zabo ukuthula makwenzana ebebajongile uYesu nangelixesha bezayo nazo nazifeqe zingaka futhi ndisizange kusinina lethi bangeli banideke nikhobe nifohlele ingathi nize kwiphaka okuthula makwenzana aqala zawe zakhe umuntu nento kaThixo noxolo akwazi ukumelana naye ngenxa kongama umoya kaThixo balala ngamacala kodwa ethandasile ebacelele Getsemane athalina mlindana nomzuzu omnye kunye nami athi ndingabantu abanjani okuthula kwenani abantu benzele izinto balibala basinakulibala sikanalo uxolo ukuthula makwenani abantu bakhona abantu babenomoya wedemoni abancedwe nguYesu kodwa babekhona abatheqheke kubili ukuthula makwenani wemuPilato ngoba uphansi kwegunya labantu siqale simoshe ukuqokeleni kwethu ngenxa ufuna sibe best ebantwini ukuthula makwenani sihambe ngenxa yethu wathi sayinisa lelo ndakhathethare ngenxa yetwenye kuba bazofunda abantu bekhosa abantu efuna ukufisa abantu ndilapha kule ndawo egameni loxolo nangasijiki mbanobhalbari nangalemini basefresh konke bakhona abahlekayo bathi wonke uyakha ityapile ngezinsuku ezithathu okuthula kwenani umnyana kaThixo masibone usenza ujika izinto zibe yimangaliso nokukhala uyenza lalo uxolo ke etiphakanyisayo namhlanje abayazi into abayenzayo yabona ngokhona professor ukabana babizwa ngamagama namhlanje bayakhathazeka abantu ngoba anedepression banalenda yoba abayazi limali umbuzo uthina wena kwezinto usekwa nguyena ungabajuda uthi nawe utsho uthula umuntu onothixo akagezi uva umoya kaThixo uphila kuye aqala mtheni umuntu ngoba uyayibona le mimoya yoba okokuqala yezwa nje kuba uSathana uthathe indawo phaa kubo sokubaxolele abayazi into abayenzayo ukuthula makwenani phansi kwegama laxolo Thixo uzundinge nami sendixolela abantwana kuba nasase sithandaza sithi masibaxolele sibona uthini ukuthula kwenani namhlanje wayevela wabona kubo omama bekhona ithi linye iluxolo makwenani ukuthula kwenani asinahambe sifuna ayotho sinohambe sifuna imbewu esiyibonisa ukuthi ebeme phambi kwabantu athi siculwa nomuntu olwa nawe uma ukwenze wena nje ubethe emqolo ngamanqindi kakukhahla lomqolo ufuza uqakanjelwa yena ukuthula bakwenani nangokuke uyaqaphela abantu beqolo bakholisa ubhinje abantu akawuthi umuntu onokhulu lapha eceleni kwakho umuntu impilo yakho ukuthula bakwenani kanti ke yena ke ulomanzi uthi wakaqala kwalenza uxolo hayi mandiyeke kule ndawo yoyiswa ngoba uthe kumka ke uDavide ngomaphansi kwendaba ngoba abantu abanoxolo bayenza bathethi ine njena ke bayabhinele ungixabisa inkosi uxolo nisonilisela ingani nikhonza kakhulu niselixolweni kodwa yiyona ikumkani iphinde ihluthe iphinde isicela namanzi mandimene uxolo nangalemini egameni